Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Dito'y amang rugi ak amang doktal iti kayat ko amaamuan. Mamati ak nga adamin dito'y dagiti agkakapatag a dokumento. Kan aminen anapatag nga alikaman ni Papa. Talaga asaan ang kakontento iti makikita ka pa nagbaliw ni Papa. Amok nga agpampamarang laang. Tapno saan may amadoktalan ti palimad na. Aha. Day tabasit a vault ni Papa. Day tatinaskan amalukatak. Kasano amalukatak day to'y? Katadati. Ha? Day to'y. Day titulbak ang nakasabit ni to'y. Day to'y titulbak ti basit a vault. Apag iso. Adamat kombinasyon ti numero dito'y. Sigurado adagiti ti kombinasyon daytoy avo. Makapaatak ng peso. Di ko na ni Narding. Masakit ni Mr. Wong. Gam itatadak ditoy. Kat kinidaw ko kasaritak. Kuna ti tao na nga agurayak lang di ditoy. Anyang tatagpay so. Mamuak matlan. Carle Simon! Nakapasyal ka, Mat? Si kakaragkagunot ni Mr. Wong. Oh, ano kayat mo inuman, padle? Kape? Diyos? Bueno, imported nga alak. Ado istak ko. Saan Mr. Wong? Imaya, tadala ko makidawat ka. Anya na ita, padle. Pala ka di simpaan. Ibagam lang. Kaula mismo, ipahit ko. Sana para iti simbahan, Mr. Wong. Para dayto iti may isang agindag dito San Bartolome. Ngayon masidag ka niya. Agkasapulan nga minti anak na iti tulong pinansyal. Para iti espilaan. Kasta ka di. No problem, padle Simon. Sige, siya ko makambo. Pagbalinak iskulal ko, no sino man dayta. Ma'am Jonah, ayan ni Monica. Ne, adamot la itay dita, ma'am. Mawan nga rod, ngam awan matan. Amang ano aday ijay silid na, ma'am. Napana kun ijay, napan kun kinita, ngam awan ijay ni Monica. Anya, ne, napananan nga eh. Aywan nga rod. Sapay iso kumalaang ti bilinag ang mga ramid iti surat nga itadkon iti abogado. Anya asurat para iti abogado, ma'am. Basta, ada nga minaskan nga ipaaramid ko iti abogado. Iso aka sa pulak ko ma ni Monica. Talakaw may ayon kanya kapintas kasat, Maximo. Boss! Inya sidag kanya padli Simon palikot may sa akin tag dito San Bartolome. May bakak sa akon makamo amin. Makaadalan ti anak dahil jay masidag kini padli Simon. Masayat no kasta, boss. Talaka. Ket sigulat wag, ngay ti ayon kanyak na pintas kasat. Nang lugi matan, ngagsok ti amin koneksyon Don Leon. Kaya ta sa wanday ta, boss. Solong tong ti amin. Talaka. Ket sakton mabigbig kingpin dito'y San Bartolome. Nagapamaya, iha. Itay pa asap-sapulan ka. Adak iti bodega, mama. Adala napan ko initambak iti nga arwata kasaan ko nga aramatan. Iso matlagayam. Itay pa lang amin asap-sapulan ka. Apay ka di, mama? Sika ko mati pagaramid iti surat ko para ka ni attorney. Ngam gaputa saan ka makita itay, inaramid kon. Kasta ka di, mama? Pasensya ka na. Diyak namin amo. Awan na nyaman na iha. Ala, umay ka nga rodan. Nakaluton ni Ising. Sige, mama.
Mangalaw tayo nga Rod. Kung nagtupay ka, husto tiyatap ko. Talaga nagpamarang lang ni Mr. Wong. Saan nagpaiso ang masakit? Akas itijar na, edi sak tinapan ije balay na. Ti parikot ko ita narding. Nasken ang makasara kak iti agindag ditoy. Ngagbalin nga scholar ni Mr. Wong. Ah, apay, Simon. Inrason ko ngamin nga day masidag kanya ngagkasapulan iti tulong. Nga isumat tinapan ko inyo man kan kuana. Kasta ka di? Di kagdanag, matulungan kay tiday tabanag. Adwa talaga ti agkasapulan iti tulong dito San Bartolome. Nasayat mo to kasta. Tanoawan ti maiparangko ko ni Mr. Wong. Ang mga nagatap day jay, narding. Uwan ka di, sa akong ti makam mo. Madamdam lang, ikuyog ko dito simbaan ti tao at tulungan, dahil jay nga inchik. Awan pa ni Hepe di ta presento. Napanan na kano. Una ni Juan Mendez nga ta kano tas asikasun na. Orahin ta kadilat ta, amo. Sanen. Paliwag tulangin ti magkisarita kan kuana. Sika di makamo, amo. Alan, agsublitan ni Jilogan. Pupanaw tan ditoy. Pugi. Apay nga taakas laad ka saan anasaya at amapaspasamak kin ni Monica. Sabali ti mapaliiw ko at tiyarna. Kaslakit din adda tinapasamak adina kayat amaamuan mi kin ni Ma'am Chona. Ay nga, sapay la kumadyos ko. Tawan tidakas nga inaramid ni Monica. Amangan nga men no isukit din ti panipudan ti saanda pagkikinnaawatan. Nay, chayang. Papanan na nga ta. Surutag itinalimay. Paliiwag. Barang no maamwak no anya talaga ti mapaspasamak kun kwa na. Ising! Ni Ma'am Chona. Ay ayaban na. Ising! Ayan mo! Inlakpay iti ayan ni Ma'am. Saan abalay? Adupay ti gundaway ko amang paliiw kin ni Monica. Kas iti karikkan ka, Simon. Mangikuyog ak iti tawa pagparangam anagkid daw kan ka iti tulong. Ah, Nakasarita ko ni tinalapat ni Mang Adolfo. Naibagakon kan kuana. Ano bilang lang tagsaludsud to ni Mr. Wong. Ibaga na nga inasitgan na ka. Tapno matulungan ti anak na nga agad adal. kasta ka di. Agyaman ak narding. Sakterong bang agyaman kan ka, Simon. Ngamin, tinulungan ak anang panagnak iti kinapudno. Para day jay laing. Sigakit di man. Yan may sa. Basit labanag tinaaramid ko. Ngamdak kalabanag dayta para kanyak. Ngamin, posible ati napanagnakam ti pangrugyan ti pan nakakalap ko iti impormasyon. Aging ga ama panagnakat dagiti rumbang amaduktalan. Anya launay ayat yas asikaswam Leon. Itay pa'y bigat arimwar ka ah. Jonah, saan na naskan na damagang bay kanya? Anya? Leon, may papan ka di day ta. Ang bangit na kanitang anak mo. Ha? Why? Aglon. Or-orno sa tirimswa parikot may papanig negosyo. Yung saanin arumbang at agamatag pa'y noan niya tararabitan. Ang bumbad siguro. Leon, ang mga noan niya ti mapasamak. Nagtagkala parikot ni mapasamak no saan nagpalang agtignay kita, Jonah. Iso di kang tanag. Agawid kami mo't lagi ni Boki no madamdama. Sige nga Rod, sikat ti makaam mo, Leon. Boss, saan nga di pa nakibiyang? Ngam rumbang ka diti naramid ta. Hapay kit din saan, Maximo? Ano ako matakas sinalamit ta? Boss, kasano no idanon da dya adjans kani Don Leon. Di pa nakisalitam kan ko na.
Maximo, iti kang tanag. Iti kadakkel kata rimbati kaya na. Imposible agsaw na ichay, chance. Boss, Sigurado ako limak na ichay. Katamunan to nalamidan na. Inton madanon kanito nas ka nagdesisyon. May papan pa ng idalong kanyak Don Leon. Come on, Maximo. Saan ka darag? Awan dakes mapasamak. Saan nga agsaw na ichay, chance? Tano alamidan na daita. Sika mismo, mang paulima kan kuana. Nadlaw mo ka ditidjar itay ni Monica. Ma'am Jonah. Kasla nga rod adatisan anasaya at amapaspasama kunkwana. Ising, Kasla adda tinapasamak adi na kayat nga ibaga kadata. Kasla adda ti saan anasaya at anapasamak. Ngam di na kayat amaamuan ta. nasken ang makasaritak ti anak ko, Ising. Nasken ang maamuak, noan niya ti mapaspasamak ken kuana. Naimbag tanaranaan kan, Hepe Salvador. Don Leon. Naibaga nga rod dagiti kakaduak anamin ano kan ang nagsubli-subli ditoy. Amang sapsapol kanya. Pudno dayta. May papan nga minta ito iti pan nakisaritam kanya kijapalay. Don Leon. Damdamagam kanya. No adda pa kay naigat kadagiti nakarangat niyo. Ket kaslaam mo kon. No apay anasaludsod mo kanyak taychay. Ha? No saan nagbintot, Hepe? Adday masidagkan ka. Kat imbaga na nga adda pa kay naigak. Hustuak ka ni. Don Leon. Kas na kunako ni diadda iti balayo. Adda wenno awan laeng ti sungbat iti saludsod ko. Sabalya talaga ti ugalim, Hepe Salvador. Madlaw iti lang ang ita at talaga na tuwid ka. Kas na ko. Awan ti pakainaigak kadagiti nakaragad niyo. Kat no asino man ti mangin impluensya ken ka. Bidot ti atap na. Ipalagip ko lang ken ka, Hepe. Ngay tinaminsan, adda nakarangit yung agrupo ti lalaki nga agkakabilag ti gamda. Kat no dinaktikawan ti lagip ko. Dua a Chinese tinapapatayo itinasao arangan. Kat may sa tinatiliw mo asibibiyag. Iso na laeng, tasaan nyo ang nakairanudan day chay anatiliw yo. Taad damit laeng ng patay kan kuana. Anya ti kahit mo asawan, Don Leon. Kas nakon, nasirib ka, Hepe. Ket saan mo kumasayangan ti sirib mo? Gapulaeng iti panangalilaw ken kadag iti pudpud no amasiknan, iti riribok amapaspasam. sa di mo di papanantahan, amo. Nakasaritan mo ta ni Hepe Salvador. Agawit ta ka din ni Joy Mansion. Saan pa'y buki? Diyak pa'y kayat nagawin. Amo, Mapanday di simbahan, kayat ko ang makasarita ni Padre Simon. matungpal, amo. Napatag ti pagakin ni Padre Simon. Kaya't mamatya, nga adda ti maibagan na, may papaniti na kiro ang mapaspasama kita. May baga kung kada kayo dagiti kayat yu amamuan. May papan iti tao nagkid daw iti tulong, Mr. Wong. Agyaman akal ka, Padre Simon. Mr. Wong, siyak tarong bang agyaman kan ka? Jack pulos pinidwa ti nagkid daw kan ka. Idi na pa nakidi pagtayan. Imanugot ka, Dagos. Ama muna, Padre Simon. No pala pagsayatan, talaga sana nasken pinuampay agsao. Ipay ko dakos. Agyaman kan ka, Mr. Wong. Kasano nga lodan, Padre Simon? Agpakadak matlan. Hamangan matuo ka ng label ko agul ulay kotse. O sige, Mr. Wong. Itulog ka naging gay ti kotsem. Thank you, Padre Simon. Basta nuanya masapol mo. Bueno kasapulan dito simpaan.
Ipakamlaan. Sak makamo. Tilugan ni Don Leon tinagsardeng iti bato ti simbaan. Ha? Mr. Wong, amangan man niya kit di ti mapasamak. No. Di ka tanag, Padre Simon. Hawan dakas mapasamak. Bilang aglana kami dito, Don Leon. Mr. Wong, Don't ole, sak makamo. Kas nakon-nakon, awan dakas mapasama. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Turid kayo, Mat. Pards. Ang etiket mo, asawan. Pards. Ang mga nalipatan nyo ni ti Amom. Ngada kayo dito San Bartolome. Ang mga saan kayo na makapanaw pa ya si bibiyag dito. Anya? Amom, Pards. Ayarigan ti babae. Asa o asa o. No talaga ka ba alam? Nagsinubok taitan. Agiyaman ka. Tasana ka maag at tumutupi ti awan serbina tao. Anya? Nga muraya. Tano dumteng ti gundaway. Siyak ti kao dyan, amay matangam. Sakbaya permanente. Ngay kidem mo, dagiti mata. Napuskol lata amat ti ropam nga agpagita kanya, Mr. Wong. Don Leon, agpadalang likaw pakista. Tilang nagdumaan ta. Natustuso aknam si ka. Nga ta, Mr. Wong? Oh, come on! Di ka agsigsigurado. Awan kay di syudad. Adda ka dito San Bartolome. Don Leon. Dito San Bartolome. Siyak ti linteg. Siyak ti Diyos. Aniya? Kinapudno na. Iti may salay nga sinyas ko ita. Kabalan ka napatayan. Di ka mamati, Mr. Wong. Abay, di mo madlaw, tinalabaga asilaw nga atay ti batog ti barukong mo. May salasin niyas ko, Mr. Wong. Bang! May sakan, analami sa bangkay, ang may ruwar dito'y simbaan, ti San Bartolome. Awan na pulos, tinakita ka kadwada, boss. Duwada lang ang naraman tayo di simbahan. At takadwada, Maximo. Saan mo ipilit lason mo? Boss, Amom ka di ata nakatutok kanyak telescopic rifle. Bayat pa nagsalita mi itay Don Leon iti ulag simpaan. imposible, boss. Kasano kuma napasamak na ita. Di ka babati kanyak ha, Maximo. Di nakpatpatsel kasta ka di. Boss, saan nga iti kasta? Pues, lumbang ngalot patse may bagpakakan ka. At nakadwa Don Leon itay dimtang ijay simpaan. Sarak laki ti agbiton. Di ka makapaglibak kanyak, iha. Adalakit diti saan anasaya at amapaspasamak ka. Pagkunaan yumat, mama. Saan laang asyak tinakapaliiw. Ultimo ni Ising. Nadlaw na matlaang dayta. Anya? Dayta ti agpaiso. Iso adi ka makapaglibak kanyak, iha. Da kayo kit dimat, mama. Komporme la ditan ti madmadlaw yo kanyak. Iha. Saan kayo ko mga agpanunot itinuan niya latitan, mama? Awan ti madi mapaspasama kanyak. Iso nga awan ti rumbang apagdanagan niyo. Anya tinapasamak iti panagranada dito simbaan. Nagsarsarita naman.
Medyo nabayag. Simon, Agam kasi tinakunakan ka Narding. Nasalon at ni Mr. Wong. Sa nakas iti ko nam amasakit, idisi ka tinapan ijibalay na. panag ko na. Ininutin amalawlawagan ti amin. Anya ti kayo mo saman? Panag ko na kat husto ti atap ko. At ti grupo ni Mr. Wong. Ken ti grupo ni Don Leon. Dagiti agririnupak dito'y San Bartolome. Anya? Kasta talaga ti pamatik, Simon. Katagyaman na kitidak kala may tultulong mo kanyak. Sandalaki di nga atapan asika ti katulunga. Gaputa may saka apadi. Kat nawaya, ama paliiw mo ida. Madlaw na bannog ka, Leon. Jak ilibak day tachon na. Agpaisuti ko na. Kumusta ti pagnayo ka ni Bugi? Nasayahat man. Isunalaing tasaan pa anas kanyag taleka. Jak pa lang amin amonoan niyan tagi tinadoktalan ni Hepe Salvador. Leon, Nas ka na mamuwag noan niyan tinadoktalan ni Hepe. Tapno amok noan niya tararabidan. ada ka di maitulong ko? Dakkel ti may tulong mo, John. Isuatom nga ka na imbag iti na ito ngay bagak. Tapno ang mumad, noan niya tararabidan. Boss! Laging ka dita kahit kapungtot na pa lang. No, damasapon mo, boss. Adak lang, Jerwar. Malapit lang, Maximo. Saan ka pumanaw? Boss? Pasensya ka ro nabugkawang ka. Nung nakapugtutakan ka. Bunga lang dahil dyan nalaw solon ko kini Don Leon. Mawatag, boss. Di ka dalag. Maximo, kaya't ko mangbilin ka mapagtalkan tao tayo. Boss. Kaya't ko mapaliw na imbag na kitipuyot, Don Leon. Nga day kabang-ibang ili. Matungpal, boss. Kaya't ko maamuan tayo noan niya na kititik na ita. Kaya noan niya pa ibang bantayan na iti ili nga ayan ta. Una yan, nagladaw ka naturog iti rabi Ngam si kapay ti kasapaan ang nagreeng munika. Jakman amo yaya. Talaga siguro ang nairwama kun nga oray maladaw ka maturo. Ket masapaklat ta nga agriing. Sa bagay, talaga nga min akasta no nakairwama munti may sa abanang. O anya ngay ti kayat mo apagarmusaran. Makamu kanyaya. Rumarak labi eh. Anya, sa dino ngay ti papanambalasan ko. Mapanak labi iti simbaan, yaya. Diyan ko nagbayag, Simon. Amumat nga do tinaskan nga si Kaswag. Agyaman ang iti kape, kan pandisal. Sige na Narding. Tapnon mo. Nairwama kon nga umay kagkapi dito simbaan tong kalagsapa. Ah, Samkit din? sika talaga. Sana bale, takanayon mat nga daimot ko pandisal. Eh, nasapan sa nga da sa nga ilim Simon. Di ka man Narding. Saan asyak ti sarungkaran na no asino man ti dintang. Sigurado nga umay agkararag dito simbaan tayo ka. Itay ka di ba yan nakapanaw? Un ma'am, mapanlakanubiit ijay simbaan. Nan, ma'am, adda ka di parikaw. Madanagan aklaan. Ang mga numakaungot ni Leon, numaamuan na arimuar ni Monica nga agmay maysa. Nakariing ka din ni sir. Nakaturok pa'y mutket di. Madanagan aklat ta, isi. Tumulong aklat ta amang paliiw iti amak, hepe. Agyaman Monica. Naimaglakid din ta nagranata dito simbaan. Ngam pangasim. Nabilang laang ta mapanagnagam anak basol ti amak. Aramidam ko mati amin. Tapno saan amatay. Ah, Madanagan ak ngamin, hepe.
Nang runa kat agdinamagan ti agsasaruno apan nakaiwalang dagiti bangkay. Iti entero apagilyan. Aramidag ti amin nakabalag, Monica. Tauray siya. Kasapulak asibibiyag ti amam. Di ka madanagan, Monica. Pacheck nga mo ni Narding ter aramidin na. Padre, Kinapod mo na. Oras siya. Tultulong ako ni Narding. anya, Dahil tatiag pa isa. Medyo agamak namin ni Narding. Nga mga numaamuan dagiti masagnan ter aramidin na. Iso aman manon ayaw man nakadagiti pada na apulis ti amin. Agang pagtigtignayan na ida. kastagayam. Dahil tatiag pa iso, Monica. Sige. Kumusta ka matan? Agdamanin sa bali ang naduktalak, Padre. Ngamsaan ko pa nga ibagak kan ni Hepe. Anya? Pasensya kan, Padre. Nga medyo delikado nga min daytoy. Iso ano mabalin. Siga pay laang ti pangibagaak. Kat pangaasim ko man. Tasaan mo pay laang nga ibagbagak kan ni Hepe Salvador. At nakadin nabilin mo tao tayo, Maximo. Adan, boss. Kahit masigurado na iti mabiit. Adan ton yawag dahi jay nga impormasyon kada tayo. Nasaya taon, hay. Talaga kami kayat ko maamuan. Noan niya talaga plano Don Leon. Tapay nga ije kabang-ibang ili dagiti buyot na. Mamati ka mamuan tayo dahi tayo iti mabiit, boss. Lumbag lahat. Ite kasta. Amu tayo met noan niya saksak bayan tayo. Kentap no amu tayo. No kasano sa kalaan tayo noan niya man pampanunutin dahi chay, Don Leon. Anyamat ni Monica. Apay nga aging ga itakat di pala nagsubli. Sapay nakariingan ni Leon. Ang mga nukala at asapulan na. Ay, siyak ti madanagan iti kastoy ang mapaspasamak. Ay, sapay la kuma taagawid na ni Monica. Madamdama na ang agar mo sarto ni Leon. Sigurado ang madlawnan nga awan ni Monica. Jonah! Ni Leon Dayjay. Diyos ko, ang mga nunaamuanan nga awan ni Monica. Naimbagtataka dito sila, Jonah. Ha? Apay niyon? Anya dayta? Anya ti mapaspasamak? Apay akas la makaunget ka? Jonah, apay nga awan ti paltuko iti voltage at bibliotika. Anya? Kasano ko mga awan ako nam? Jonah, saan ko sa pulan da japaltong no at dayjay? Ngam Leon, si kalaang mo ti makaskastrak iti bibliotika. Saan ka di? Ijay ngaminan ti pan nakaopisinam. Ay, nising. Iso tagdaldalo si bibliotika. Imposible ani ising. Anya ko mang... Ha? Asino jay dimtang? Mabitlang. Tain nag-amuan no asino jay dimtang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan na ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Maximo, kuyugan mapanplisin to. Matumpal, boss. Nasken maamuan hepe na pasama ki simpaan. Boss. Amangan no kumiro ti amin no maamuan ni Hepe dayjay. Amangan nagbalatagpay kan kati amin. Ano ya? Kasayatan siguro no sana na maamuan ni Hepe ti amin, boss. Delikado ngamin. Kasi tinakon-akon, boss. Kasayatan no sana maamuan ni Hepe ti napasama. Tama nga, nagbalatagtukit di kan kati amin. Napanaklas si marungkar ijay simbaan, papa. Nabayag ngaminan asa anak ang nakasarungkar ijay. Kasta ka di. Oh, apay papa? Ada ka di parikot? Apay akas na ti panangkitam kanya? Kaano tinaodi asimreg kay di bibliotika? Sumbatan laki ha. Kaano tinaodi adaras asimreg kay di bibliotika?
Nabayagan, Papa? Apay ka di? Ada ka di dakas na napasama? Awan mat kiti, ha? Alan, ibagam kinising. Tagar mo sartayon. Mabisin ako. Napinta sa damag da ito'y, boss. Anya da ita, Maximo. Madama na palpaliwan dagiti tao tayo dagiti buyot ni Don Leon iti kabangi-bangahili. Nasaya to kasta. Imbaga ka na kuha da ngay kagumaan da nga amuan. Noon niya dagiti naske na madoktalan da apumabor kada tayo. Lumbaglay. Kas nakunakon. Kaltingan tayo agtignay. Bayat ay ayunan na tayo napintas kasat. Ay, tangarod kat, boss. Saan tayo nga itulok akanayon latan ani Don Leon ti paboran ti swerte? Nuan yaman madoktala na kiti binilin mo. Ipakamom dagos kanyak, Maximo. Kasaritam anay bag ni Monica. Ibagam kin ko na, ta isubli na ti paltog ko. Ha? Leon, apay ani Monica? Masigurado ka ni Monica tinangalay ti paltog ko di bibliotika. Oh. Sikan ti makisarita kin ko na. Ibagam ta isubli na ti paltog ko. Bayat akabailakpay lang alapdan ti bagay. Sige, siya kun ti makamo ang makisarita ka ni Monica. Pinasaritak na kiti kakadwak a polis, Simon. May papanitian nga, Narding. Saan ko ngayon diretsa kadakwada? Tapno agparang akaslaawan pa ilatiam mo. Ngam imbaga kadakwada, anas ka na makaala kami iti impormasyon iti dua ag grupo nga operate dito San Bartolome. Narding. Una yan. Naunag ti sinnahay mo ah. At ang amin impod no kanyak ni Monica. Ha? Anya data, Simon? Lading itak, Narding. Agam saan ko pa'y amay bagakan ka. Gaputaday tatikid daw kanyak ni Monica. An-anwan ngay ni Monica ti paltaw, ma'am. Jack am mo ising. Ngam nakitak iti langan ni Leon. Talaga apat yun na ani Monica tinangala iti paltog na iti bibliotika. Ay, una yan. Kundi may sapay a question, ma'am. Apay nga may ngalda paltog ni Sir Leon. Ha? Nabayagan day jay ising. Regalo kan kwa na ti may sagayam na idi. Ma'am Chona. Madanagan gaputawanan iti bibliotika. Kat ni Monica ti atapen na anangala. Jak magustuhan tayo ito'y bugi. Amo, panag ko nakit ang dapay dagdaga sa mapasamak. Anya ko matay ta, amo. Saan nag-amamadok, bugi? Isuadi mo damagan kanyak. Tano panonotan na na yung bag. Pasol mo tayo ito'y. Amo. Nang rugi amin tayo ito'y aparikot. Idinagin lalaing ka anang bilin kadagiti buyot tayo nga agsupli dito'y. Isuatan taanam dito'y bugi. Iti ka nito nga tamapasama kadakdakas pa'y ngam kadagiti napasama kiti kan labas. Sikat ti madaksan kanya. Asino nga tada ito'y? Numero lang matiyagparparang. Hello? Hepe Salvador, Speaking. Asino da ito'y? saanan ka napatag na asina? Inapato, kat informasyon nga itagkaitangan ka. Anya? Kemoy, nadalos ni Don Leon. Ang nagtigat kayo. Awan lagi maalay yung ebidensya kontra Garwana. Kaputay niya karna amin ng igakabangi-bang nga ili. Nagiti kontrabando na. Nga adda asigot dito'y San Bartolome. Ha? Ibagam na asino ka?
Tapno mamatiak iti bagbagam kanyak ita. Kinunak matan. Saan ang napatag na sino? Ngam iti mabit. Napanaklaran apod no timbangan. Hello? Hello? Pinutid nanti saritaan mi. Sino nga ta dayjay? Agpaiso nga ta dagiti imbaga na. May papan kini Don Leon. Anya, check ko na, mama. Pudno ka di asika tinangala iti paltog ni Papam iti bibliotika. Mama, Iha, ibagam ti agpaiso kanyak. wan, ada kanya. Monica, apay nga inalam day di apaltog. No kasta mo, amom ti may papan iti day di apaltog. Regalo da ken ni Papam day jay. Apay nga inalam. Di kayat ko. Siya ka mismo ti mangisublikan ni papa iti inalak apaltog na. Ha? Day talaang ti kayat ko. Panag ko ng katawan mo ti dakas iti dayta. Iso asya kung ti makaamo amang isublikan ko na iti day jay apaltog. Nalamid mo ka di, Maximo. Wan, boss. Hamangan mo at no naitim ka na ka. Saan lakit di, boss? Inapot ko ti bibig ko bayat ti panagsarita mi iti cellphone. Nasaya to kasta. Iso na lang. Tama nga no saan na matungpal tinaibagakan ko na, boss. Boss, apay nga agisan kayo. Nakontak kon kayem ko. Sigurado mapasamak planok. Tsaklakit titulok, mapayak. Boss, Saan ko sayangan yayo ng kanyak na pintas kasat. Ngam saan ko matabusuan na ito'y. Tamaan kit din wanya mapasamak. Agyaman natin sublimat lang dati kanyak. Monica, Pakawanin na, papa. sakbay ayat nagko ti pamakawan ko. Mabalin ka di amamwa. No apay ang nagturso ka simrek iti bibliotika. Kat nakibibiyang kapay kadagiti alikamet. No ibagakan ka tipod no ama kagapo. Sungbatan na kadimat. No adda kayat ko ama-aman, papa. Nakasagana nga agpod no kan ka, papa. Ngam mabalik. Punyeta! Sakit din ti kam iti kondisyon, ha? Sakit din! Papa, Nauma ako niyag pampamarang asaan ko ang mo tagpungto. Iso ahuston ti panagpamarang. Ita, ibagam kanyak tagpaiso. Adda ka di pa'y laeng komunikasyon nyo kini Mr. Wong, ha? Ha? anay ko, papa. Di mo mas masakit ang tiyak ko. Masaksakitan na ka. Talaga ang masakitan ka. No di ka agputno kanyak. Ibagam tagpaiso. Asino tinangbilin kan ka. Tapno pakibiyangam dagiti alikamag. Ibagam tagpaiso! Ti ololaya kawag na ito yan. Hello, Panyelo. Good. Malaksa ka na klauna iti daytay niyawag mo. Agyamanakan ka, Panyelo. Saan ka maranakan? Ipatulon ko yung kalikatad. Ulayam lang sumlekton bank account mo. Okay. Bye, Panyelo. Kamao tiyanan na. Talaga sana malapdan pa'y yaayon kanyak swerte. Malas mo lang, Don Leon. boss. Ano ti mapaspasamak? Apay nakaragragsak kayo. Kapo natong palan, Maximo. Sana malapdan pa'y. Nakalkalo kita nagpungtot, Don Leon. Anya ayat inapasama, Iha. Hindi akong agdwa-dwa apulas, mama. Gusto pa'y lati atap ko may papan ka ni papa.
Adalakit di ilimlimad na. Anya? Pamanak na tinay matangak ngay naramid na. Ah, iha, pangaasim ko ma. Agkalma ka. Saan ka kumapailuyos iti anyaman amarikrik nam ita? Ladingitak, mama. Ngamdya kon patyan apulos ti anyaman nga ibaga ni papa. Napanagnaga akon. Adda sa baling nga aramidan na. Awan bibiyang ko, nga oray pa'y anya ti atapon na kontra kanyak, Choda! Ngamlyon, amumot no anya ti rumbang saan ka di? Kayat mo ka di adakdakas ti mapasa. Sumarteng kan! Kas itin... Hala, panawan na kun dito isika, Choda. Ang mga nuan niya pa'y ti maramid ko kin ka. Ha! Hello? Anya ti madamag? Anya? Kasano ang napasamag na ita? Kasano ang nadugtalam dagiti pulis ti may papaniti na ita? Punyeta! Ikagumaan nyo nga ornosan na ita. Pukawin nyo ti aming ebidensya. Diyak kaya't ang madugtalan da nga adda pa kayo na igak iti na ita. Pwisit kayo! Anya ti napasamak yun? Sino dyan May sa kamay! Buisit kamay! Pumano kay ti sangok, Chona? Tama nga doon niya pa iti maaramid ko kin ka! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Maawat aktirik na Monica, balasan ko. Yaya, Sigurado ang nasakitin ako mo. Gapo iti inaramid ken ka ni papam. sa bagay, Yaya. Ninamnama ko na mapasamak ti kasjay. Anya, Tasaan ko mat nga inlibak kada kayo, ti panagduhatwak ken ko, ana. Monica, balasang ko. Ita, ininutan ang mapampanagnagak nga agpay sugayam ti amin anapaliiw ko. May papankan ni Papa. Anya, Kadya kon mas daaw. No kadagiti masungad nga aldaw. Kat adda pa'y nakarikaro ang madugtalak. May papankan ko, ana. Aging gaita. Jack pala mo no anya tirumbang apanunutan. May papan itinayawag kanyak, Simon. Simple lang na itanarding. Aguray ka. Tanong ka dagiti masungad nga aldaw ket adamadamag mo may papan ka ni Dunyon. Kaya't asawan na ita. Asaan namang lukloko lang dyan mawag kan ka. Sa bagay, amumot nga di pailaing. Ket addan atap ko kini Don Leon. Awan lang tinatibkar nga ebidensya. Narding. Sapay na kumatanong mapanagnagam nga agpay sugayam dagiti atap mo. May papan ka ni Dunyon. Aramidam ko matirumpeng. Saan ko maipada ka dagiti daduma ana iwalang latan. Simon. Di na ko makagura. Gapo ka dagiti ibagbaga kita. Kaya't kailangan palagiman. Saan arumbang apat petang tilintang. Pasol mo amin daytoy punyeta! Among kadi, no anya ti mapasamak, no bilang tamairaman tinagan ko. Ha? Among kadi, ha? Pangasim, di nagkumangkabilan. Ramidog tanyamon nga ibagam kanyarak. Tapno din akong kaungat amo. Punyeta ka! Ala, agtignay kay tamatlay. Mapan kay di kabangibang nga ini. Kat asikaswam ti parikot arim suway tayo. Matumpal. Katilam! Oo na mo. Pukawin nyo aming ebidensya a posible apakaduktalan da iti pakay na igak.
may papan iti dayjay na pasamak! Nakasalita kon panyelo, Maximo. Madama operasyon na kiti polis kabangi-bang ili. Lukas na karot, boss. Sigurado ka dagiti agundaway. Kahit napalalo matipungtot ni Don Leon. No naamuanan. Panagkunakit na amuanan, boss. Imposible ngamin. Asan pa ilangan na iyawag dagiti tao na tinapasamak di kabangi-bang ili. Sabakay, sigurado ngamin masalit da. Tuli dahi baka mo dagos kan kwa na amin. Kasla makit-kita kon, teacher ita ni Don Leon. Oh, Pahayama pungtot, aging kakay-kayat na. Basta na tayo, relax tayo lang. Kahit namnamahin tayo, panagbalik tayo ita. At niya teraramitin dito'y, Hepe. Adda nga minaawat ko adamag manipod kadag iti padak a pulis iti kabangi-bang nga ili, Don Leon. Anyo day tatamag. Ada ka di pakay na igan, iti pan nakatukot ko day ta. Awan, Don Leon. Awan mo talagayam. Apay nga rod niya may ka dito'y Hepe. Imayak ta de impormasyon na naawat ko. Ngadda ka no pa kay naigam kadag iti nakumpiskar at droga. Ijay kabangi-bang nga ili. Anya? Siya? Ada pa kay naiga kiti droga, di ka bang ibang ili? Agam ang mga kansab, Hepe Salvador. Anya kuman nga, ito pa kay naiga kiti bagbagam. Kit maisa, ijay kabangi-bang nga ili tayan ti kunam, anakong piskarda a droga. Apay ngay kumaasyak ti mapabaso. Don Leon. Mabaling ka di, Hepe. No may ka dito'y mansyon ko, ket kompormila dita ti pagpabasol mo kanya. Pumanaw ka ngayon yan. Sige, Don Leon. Pumanaw. Ngam saan akayat asawon dayta. Apalapse konti impormasyon. Anay danon kanya. No awan ti dangkas na napasamak. Saan kumamat nga imay dito ni Hepe Salvador, mama? Iha, Saan mo man nga aklunan kanya, mama? Patsyak nga addaam mom iti mapaspasamak. ha, Iti pan nakaduktal ko iti paltog ni papa. Amok latan nga adda ti sabaling ar-aramidan na. iha, mabalin ka di. Imbagak matan kan ka. Regalo kan kwa na ti gayem na dayjay. Souvenir na dayjay, iha. Mama, nahustuan akon itinakam. Amo kon tinasaya at kansaan. Maawat akon dagiti mapaspasamak. Iso amabaling ka di, mama. Saan niyo kuman nga ikalilis ni papa? Kasi tinakon-akon. Saan akon nga ubing nga awan tinakam na. Amo kon noan niya dagiti mapaspasamak. Di makasak ditoy. Abama nagkapuak balay jay tawin niya sidag mo palikot na kanyak, Padli Simon. Kasta ka di, Mr. Wong? Wen Padle, pasensya ka ano medyo nabayag jakimay ditoy. Medyo adadak sa pasawak na odi. Naglara kami ditoy, Don Leon. Kunak man nasaya ti panagsarita yo. Podno, ngam na panagnakakin at laydol, Don Leon. Anya ti kayat masawan, Mr. Wong? Bayat panagsalita mi idi kini Don Leon. Ada nakapatulong kanyak, telescopic rifle. Nalabit ti kamamati, Padle. Ngam dahi tagpaiso. Nasayat lang ipagpakita, Don Leon. Ngam kinagpaiso na. Takas, salamit na. No siyakla amaysa. Saan ko ang mababalaw ni Monica iti kasjay anak ko nana, Ma'am Jonah? ising, Agpay sumot ngamin. Saan ka day? Saanen nga ubing abasate ni Monica? Amunan tinasaya at kun saan? Amunan tidakos kun naimbag. madanagan ak ising.
Gapo iti kasjay ang naibaga ni Monica, ma'am. Saan lang ang aga po iti dayjay? Madanagan akpay gapo kanilyon. Ma'am Jonah. Amkag nga ang mga noan yakit di ti mapasamak. Gapo iti kasjay adjar ita nilyon. Dandani nagsinaruno kayo lang ka ni Mr. Wong ngayon may dito eh. Sibsibot na launay, Narding. Kastagayam. Kat, amon na niya timbagana. Anya? Pinagpanggapan ka nun ni Don Leon, tibiyag na. Ha? Kasano anak ko na ti kasta? Anya tinapasamak? Bayat ti kadada idi dito'y simbahan. Dandani ka no pinagaramidan ni Don Leon iti dakas ni Mr. Wong. Kasano tinapasamak, Simon? Dungag ka. Isalaysay ko kan katimbaga ni Mr. Wong. Di nagpela ka sarsarita, John. Amangan kintinuan niya ti maaramid ko ka. Ha? Napudot ti ulo. Iso apanawan nagpailaan dito eh. Anyan, Leon. Nalabas mo ti kastangar aramidam. Panawan na dito'y kunakbet! Imbaga klangarudan na kayat ko tagmay maysa, ngam natangkan ti ulom! Panawan na dito'y tamangan numakabil ka pa! Boss, sigun iti awag ti tao tayo. Dakkel ka no agatad ti balor dagiti droga anak kumpiskar dagiti pulis. Iti kabangibang nga ili. Nasaya to kastra. Sigurado dakkel loke Don Leon. Naku namon, boss. Anya nga talamidan ni ta Don Leon. Nalapit na papaasikaso na tinapasamak iti kabangibang nga ili, boss. Sigurado tayo ta. Ngam kasayata no nakalkalo solonet Don Leon. Anya tinet mo sawen, boss. Sa lombang may kang kuntaway makapanunot lombang alamidan na. Ti lombang ken kwa na. May paya nakalkalo pakalilibukan na. Anya ti plano, boss? Ulayam laheng, Maximo. Kati pasikulado ken ka. Nakalkalo mabuisi tayo chay. Kapo alamiten. Sa baling ti aramid ni Papa, saan ka di? Iha, Ti amuyo siguro kat jak nangag ti inaramid na kan ka. Amok abinugkawan na ka, mama. iha, aburido laang ti amam. Iso akas jay ti inaramid na. Talaga nga isakit mo latta ni Papa. Nga oray sa balin ti aramidan na. Anya nga min ayat ti amom nga aramidan na. Adda na pasamak iti kabangibang nga ili. Agdinamag nga adda pa kainaigan ni Papa. Iti napasamak ijay. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ibagbagada. Nga adda pa kainaigan ni Papa. Kadagiti na kumpiskar at droga iti kabangibang nga ili. Anya? Iha, amom ka din anya dahi nga ibagbagam. Magamo ka na di nagpatyan, mama. Ngam sika ti mayora ditoy. Rombang lakuma, nga amom, noan niya ti mapaspasamak. Kanya ni Papa. Diyak magustuhan da ito ang maspasama. Talagang agdinamagan ti panakairaman tinagan ko. Itinapasamak ang raid, iti kapangibang nga ili. Diyak nasaganaan da ito'y anapasamak. Anya tirumpang naramid. Ti ayaw. Paiman. Anya ti masapul mo, Mr. Wong. Takas ka di, kumustahin ka, Don Leon? Mr. Wong, patsek nga adda pa ka inaigam ka nagiti mapaspasamak ita. Malaki po, Don Leon. Kastamat ka na rin makakagkaidi sa piyata kasta sitwasyon. Nuti ko namkat nagbaligi ka.
Nagbindot ka, Mr. Wong. Urayam nuan niya taramidin! Pinibat talaga kang kadon yun. At palpalikot ka lang alunan. Natulad ka pa ilangat si Pangta. Amam munag, Mr. Wong. Saan nagpatingga iti pangtalaen? Amom akabailag nga ramidin nuan niya timbaga. Magamo ka doon yun. Sagarat na lo, doon niya manalamitem. Bye. Ti ayop ang Mr. Wong. Talaga, asor-sor lindak. Nyamjat ito no. Saan asyak ti pagay-ayaman na dito'y mismo at teritoryo? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay na, Monica. Sigurado ang makaungat ni Papam no rumuar ka. Awan anyaman na kanyak, yaya ising. Kanayon mo't nga agungat ni papakat. Ha? Kan may sa, awan mo tidakas nga ramidag. Mapanak lay di simbaan. Ay unay kan ay abalasang ko. Saan ka di anatangkan ti ulom Pang-asim. Saan anatangkan ti ulok, yaya? Kayat ko lati mapan iji simbaan. Tapno makaaliwak saya. Ay, Nabilang tadamaganda, no napanak? Ibagam ti agpaiso, yaya. Iti kasta, saan da ka akaungan? Napalalo pungtot na, Maximo. Nadlaw ko na ita panagsalita mi itay nawakak. Boss, saan niyo kumaunay? Ang mga nun yung tukit di mapasama. Di kagtarag, Maximo. Amo kalalamitek. Jakla kayat ada masayang kung tawa ita. Sikat mo, boss. Ngamkas ka na yung nga ipalagip ko. Narigat magbidot kayo. Tama nga nun yung tukit di mapasama. Saan to mapasamak na ita, Maximo? Ngamin, nanadak. Sana kas Don Leon, nagdala sudos launay. So kita, agpalpalikutan. Ket lumbang lanay unak pa'y palikot na. Tapno at adda agabulito. apay adi mo linapdan? Linakdak, ma'am. Imbagak nga rood nga amangan no makaungat manen ni Sir Leon. Ngamrimor lata. Awan ka nung matidakas na iti ipapan na ijay simbaan. Ay, kan panagkunak. Nakita mo't ni Sir Leon itay rimwar ni Monica. Anya, day tati agpaiso, ma'am. No nakita ni Leon arimwar ni Monica, kat awan ti inaramid na. Delikado nga rod. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Ma'am Chona. Amang ano anyan tuket di ti aramidan na ka ni Monica intun agsubli. Kat day tati nakabutbutang ising. Amang ano marubruban ti puntot ti amang. Gapoy dar aramidan, Monica. Padre Simon, Sikati makamo. No kasanong agpungtot ti amam. Amom, no niya ti kabayalan ng aramidan. Takas iti nakunamon. Uray dalaminas mo san titakyag mo, idi nakapungtot. panakunak saanan amalapdan pahay, Padre. Sigurado ang maduktala kung ti anyaman nga ilimlimod kanyak ni Papa. Kasanan, no bindot gayam ti atap mo. Jakpat siya na nagbidutak, Padre. Takadagiti mapaspasamak ita. Ininutan ang maduktalak no anya at talaga tipod no nga aramid ni Papa. Kasta iti makunam, Monica. Saan arumbang nga agatap kalaktan? Laglagi pa nga mam jay. Ket uray niya ti mapaspasamak. Saan tong agbaliw dayta akinapod no? Amok day ta, Padre. Isang arod akayat ko ang maamuan no anya ti palimod na. Ano bilang dakas ti aramidan na. Mailintag ko. Tiyamom siguro. Kat saan pa'y lang nga nakataron kanyak tiyaminan niya. Aging ka dito San Bartolome.
Ag dinamagan niya adda pa kay naiga kiti napasamak nita. Namamo, sausaulahan na ita. Awan, di malata nga ebidensya. Na pinukaw ni Aminan. Sigurado ka? Ulen, amo. At dyan na kumamo. Talagang awan ti oray masit nga ebidensya na alada. Ito ang sausaulahan di pag nakiraman tinagan niyo. Ala, Huston, di ka nagpalawag. Bilinem kiti na imbag na kiti tao tayo dita. Kalpasan na, agsoblikan dito'y San Bartolome. Makita mo sino ita may walwalagawa kada pa kay naigan na ilikal troka, ipisal batol. Kurak tumat kan ka. Imposible awan mo Don Leon kada kiti mapaspasamak. Ada nga ita, ininutan lumlumwal na kita kalukuan na. Kaslagun gundawayan yun sakit di dahito yung mapaspasaman. Tap no may mamaga na karkaro ni Don Leon, Mr. Wong. Ha? Sao-sao pa'y laing ti amin. Awan pa'y ti ebidensya nakalap. Isak-sakit mong samat ni Don Leon. Hepe? Hepe, no isakit mo man Don Leon. Saan mo kumama ti padlaw la unay? Ang mga ano isuawa na solsolbal yung kaso dito sa San Bartolome. Kapot ay imbis tiliwan nyo. Saan? Tapol protektalan nyo dagiti manakdakdakas. Nagturag ka na ng ibagay tikas jay, boss. Hali ako mapagbutngak nga ay Maximo. Sana pa yaman mo, Mr. Wong. Isusaan lumban, kanyang daklatan. Huwag mo dahita, boss. Amok dagiti ka ba alam aramidan? Talakaman. Kat no siyak makaungat. Sa pale, Maximo. Ano ka ba kalamidan, hasana pa ay pagalupat. Ang ti pagsayatan na ita, boss. Iso ti mapaspasamak ka ni Don Leon. Naku namon. Sigurado ak nakalkalo aga bulido na itay. Tapno din anton mapagsusolo talamidan na. Naimbag ta saan ang nagsasao ni Papam. Nga uray ka na ayon ka arumwar itan Monica. Imbagak matankan ka, Yaya. Aramida kon, no anya ti kayat ko nga aramidan. Ngampang nga asim balasang ko. Tagan nagkalata ko ma. Amomat siguro no anya ti kayat ko asawan. Yaya, Kasla anak kamutan. Iso ajak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. di kagdanag, Yaya. Kanayon nga ganadak. Diyak namin kayat nga dati dakas na mapasama. Tama nga no saan ko ang maarami ti plano. Bala, umay ka ag meriendan balasang ka. Apag isaw tanapudot pa'y jain lutok amakan. Inapudno na Mayora. Nabayagan na kaya't kayo akasarita. May papaniti da ito'y. Anya dayta, Hepe. Saan mo't siguro may limad kada kayo ti sao-sao? May papan kini Don Leon. Saan ko apatyan dayta, Hepe? Mayora, Asawak ni Leon. Kat no addaman makamam mo iti husto kan kuana. Siyak dayta. pasensya kayon, Mayora. Gamaman ti plano ka mang sa retrik na yon. No awanan ti damagam, Hepe. Mabalin ka di apanawan na kundi ti opisina. Ado pa'y ngamin tinasken nga ramidag. Pasensya kayon, Mayora. Permission to leave. Sige, mapankalatan, Hepe. Talaga nga'y pagpakitam kanya kung ti kinasukir mo. Papa, Tiyamob siguro. Kat saan ka abilbilangan na niya? awan ti dakas nga aramidak, Papa. Siguraduang laing, Monica. Nakaraman kan kanya. Kat sa anak nga agbabawi ang mangulit iti panangkabil ko ka. No agaramid kay ti Jack Maguston. Di nagsubsubukan, Monica. Kas itinakunakon kan ka. Amomon no kasano amakaungatak. Di naklaingan padpatasan. Nakasarita ko ni Mayora Chona, Simon. Kat, anya ti kunan. Awan ka no ti dakas nga ramid ni Don Leon. Natural lang nga sakit na ni Don Leon. Taasawa na kat nga raw.
Mawatak mat kiti dayta. Ngem no maamwak akal kaluban na timadi nga aramid ni Don Leon. May raman lakit di iti posible mapasamak kini Don Leon. Narding. Awan ti pilpilyen ti linteg. Amum dayta. No asino dagiti nagbaso. Rumbang laeng amadusa da. Nakita mo, Monica. Kunak tuumot nga minken ka. Saan lakit di akayat ni papam ter aramidem akanayon ka arumwar. Yaya, Naimbag ta di nakakinabil manon ni papam. sinaga na akong dayta, yaya. Anya ti kayat mo asawan. Kanayon asagsag gaak ti panang kabil na kanyak. Tano mapasamag dayta. Jakton mas daw pay. Ay, anya amutton. Kunak lano agnanayo nun ti kinatalina ayo asang a pamilya. Ngam kala at manen ang nagsubli ti kinariribok yaw. Patsakagat atapan kan ka ni Hepe. Sigudan niya atap kan niya tayo. Gamawan ti bibiyang ko. Sa laban tawan tumit lang ti maalan ng ebidensya. Oh, Di kagdanag, Jonah, tasyak ti makampo. mabuti nga kriyon. Ang mga noanyakit di ti mapasamak. Siyak ti makampo kung naglangarote. Basta agtungpal ka kanayon iti amin ni baga. Tapno awan ti parikot. Oh, Pagdendam di sarita. Tasin na ay kamanin asin na ay. Kailan dapat narabitan. Bye. anya mo ti kastoy. Nakarkaroon nga agdandanag kita. Amok, saanan asinsin ang daytoy ang mapaspasamak. Dani akon itayanda, Mr. Wong. Nas ka na makasalitak ni Mr. Wong. Siya ka mismo ti mga mo iti amin a detalye. May papan iti nasarita na kinisiman. Apaya di na in report ti napasama kadakwada kini Don Leon. Anday tanti balay na. Ipaigit ko diligan na. Ni Maximo ti adda di gate. Sabali ti panangkita na kanyak. Ngamawan bibiyang ko kankwana. Ni Mr. Wong ti gagarak. Saan nga iso? Naimbag nga oras mo, Maximo. Kasama, Tepe. Kanya ti masapol mo. Masapol ang makasaritak ni Mr. Wong. May papanitian niya, Hepe. Sana nanas ka na damagampay, Maximo. Pastre ka nakkuman. Ladingitak, Hepe Salvador. No di mo kaya't nga ipagatigagaram. Saan ka makastrat? Nalawag mo timbagak ni Mr. Wong tigagarap. Saan kat asika a bodyguard na laing. Insultuan na ka di. Apay, main-insulto ka ayan, ket pudnumet a bodyguard ka laing. Ayop ka, Hepe. No asutan tapaltog mo, siguraduam nga iputok mo. Tanusak tinagasot, siguraduag a maidasay ka ditoy, Maximo. Anya! Nagturad ka na nagsorry ti kasta, Hepe Salvador. Ibagbagak lang ti agpaiso. Iso ano agin aasot ka laing. Di mon ituloy. Ta siguraduak at dakas ti mapasamak itangot laing. Hepe Salvador. Maximo! Kanya mapaspasamak dita. Asino na ita? Adda ni Hepe Salvador, boss. Panano na, Maximo? Oh, nangnig mo timbaga ti among? Padanunin na kanap. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay akas na ti panang kitkitam kanya. Adda ka di kayat mo kay paga.
Papa, Anya manen ti kayat mo ang mapasamag, ha? Monica. Anya manen ti pampanunutam kontra kanya. napalalon samot din ti panang dilaw yu iti amin at ignay ko, Papa. Sa balik ang aminan. Kaslasaanin asikan ni Monica ng anak ko. Sa balin ti aramid mo. Kanayon apal paliiwam ti anyaman na bitot ko. Kunak man no perpekto ka, Papa. Apay madanagan ka ita. Nga amangan no adda mapaliiw ko abidtot mo. Nakaskas daw sa data. Kaslakid din at tanam nga adda maaramid mo abidtot. Posible. Apakadugtalak itipod no nga aramid mo, Papa. Adulamin na sasawam. Sumartag ka. Ang mga nonya pa'y ti maaramid ko kan ka. Ganda nito tupak itay ni Happy Salvador, boss. Ngayon pampanunutak lang amin nga mga ano niya ti mapasamak. Gusto lang di mo tinutupan. Kanibilin ko ken kaita, Maximo. Sa lumba nga da mapasamak madi nagbagitan tayo, Hepe. Takaya. Boss, Nas ka nagbali na dalos imahim, Hepe Salvador. Takaya at adda diyo pagkinawatan. Tamangan pagpupudutan na tayo manhe. matungpal, boss. Inton sumalono umay manan dito, Hepe. Pastel kam lata, ha? Sakton makamo, nagpambalak, wano saan. Kinapudno na, Padre. Matikawak mutan. Tsaka muna niya tirumbang nga ramidag. Mayora, Saan nga ginaawatan ita dagiti agamak? Jak amuno asino kadakwada tirumbang nga ayunak. sana ron ba nga daayo ng kadakwada, Mayora? Naskan nga talinad kay titunga. Awan ti ure asino nga ayo ng kadakwada. Tanong mapasamak na ita. Dumakil lang ti parikot. Padre, Laglagi pa masikat ti silaw ti pagtaangan. Sikat ti rumbang amang ranyag iti dalan dagiti kamong ti pamilyam. Kat madamay sang inayunam kadakwada. Sumipnget ti silaw ti dalan ti sabali. Posible amang itundakan kwa na iti kilo adana. Patsika di mo kaya ti kasta, Mayora. Gusto ka di. uwan, Padre. Saan ko akayata mapasamak ti kasta? Iso amati kawa. Aramidan ti pagrabangan kas ina, ken silaw ti pagtangan. Kat patsik amay linteg ti amin, Mayora. Ang ano damot ti kanunungam. Jakla kayaten asaritaan, noan niya ti posible ang mapasama. Sa anak nga agpakalain mo. Ngam kapintasan no saan mo apagungatan ni papam. Ang mga noan niya ti aramidan na kan ka. Nabilang laang yaya. At addan ama panagnagkakti kayat ko aduktalan. Monica, balasang ko. Saan arumbang ngaglablabos ka? Ang mga nusikan tumot laang ti agbabawi. Yaya, Saan asinsinan no makapungtot ni papam? Kabailan na nga aramidan ti amin. Isu asaan arumbang nga abuswam ti panakaawat na. jak man amo yaya. Ngam talaga asabali ti agparparik na kanyag. Kaslad dati sana na sayata mapaspasamak. Kaslad dati kinapudno arumbang la ama-amuak. Ngam jak mat amuno niya. Iso day tati kayat ko aduktalan, yaya. Amo, nas kaya na matimplan dagiti kemikal nga day ti kabarbaro a bodega. Amangan no masayang dagi jay. Amangan no saan tayo apakairanudan. Anya, Medyo napaypayan yung dagi jay. Gaputa makumikom kayo itar aramidan nyo kontra ka ni Don Leon. sana nga mamo dagiti agtabtabaho, kabalbalo bodika. Saan ka di, Maximo? Saan, boss? Ura siya. Saan kaya nagpakpakita ka dakwada? Nokas takalod. Awagam itamat langit ha. Ibakam logyan da nagalamid loga. Tapno may walas. Areglado, boss. Itamot lang. Patsek nga do pa iti sabali amadmadlaw ni Monica ngar aramidan ti amana. Simon, isuakas jay asanda nga kingkin naawatan.
Narding, Ba nagapagparparikutan matan ni Mayor Arrogante? posible day na. No kasta nga rod, ni Monica tinasken ang makasarita. Sarde nga ako ni Mayor, tapanag ko na. Awa na pulos ni maalakan ko ng impormasyon. Narding, Nasaysayahat no ni Monica ti kakonsabos ko. Tama sigurado, ado ti maitad na kanyak nga impormasyon. Rimwar ni Sir Leon, ma'am. Nga madlaw ko ang makaungungot manang. Kat ni Monica, sa dino ti ayan na. Adda siguro ijay. Ha? Isang samot di rimwar ising. Ay, jak amo mayura. Di amo kat adda ijay silad na. Ay, anyamot na ni Monica. Sa dino man nga tanti papanan na. Ayusan, boss. Mangrugida ni tamit lang. Lasayat! Patsak makasubot tayo dakkel pukaw tayo. Apa ba nagbalinan loga na gijay kemikal kat malakon. Sigurado na ita, boss. Gamnas ka na ganat tayo. Napuro titan mata na kiti poles, kada kiti agal alamid may kaniwas dito San Bartolome. Nang lola Hepe Salvador. Katkas na kunakon, tas ka na ganat tayo. Tapnoawan lomswa palikot. Kasta talaga timbilin ko kadagiti na wagak atao ijibuday ka, boss. Diyan ngamin kaya't nagpalikot kayo no bilang lang. Nasayaro ka sa Maximo. Monito lamida. Tapno mawan dakos no bilang at atakas mapasamak. Ang mga no agsublimat lang ang adagos ni Papam, iha. Ang mga no makaungot na ijay, no di nakamasangputan ditoy. Ikagdanag, mama. Ang sabiyak matlaan. Yung nabilang laan. Nakasagana ako, ni kaya nyaman nga aramitan ni Papa. Iha, saan ka kumamot nga agsao iti kasta? Ibagbagak laan, no anya di balik na, mama. Di na kung siguro mapabason. Ay, anyan, iha. Talaga ka di na kundenggan nga inam. Saan na itigas na, mama? Isa na lang tar aramidan di amok arumba. Kag itulog na ang tultuloy di anyaman ama di ama pastasamak. Panagkunam ka di kat adadakas nga aramidan ni Papam. No ita, saan ko pa'y ama ibagada ita, mama? Agpanunot ka kuma, iha. Pangaasi. Day tala ang tikid-kidawakan ka, anak ko. pinapudno na Monica. Kinasaritak matkat ni Mama. Padre Simon. Inaklom na amati ikaw itaakan ito. Iso ka no ti maipit. Gapo iti saan nyo pagkinaawatan iti amam. No kanyak laang. Saan arumbang apagparikutan nak ni Mama, Padre? Nalakak lang ang kasarita? Apay nga rot adi kag kinaawatan iti amam. Gaputag dadatang at damading araramidan ni Papa, Padre. Monica. Day tati pamatik. Kat day tati naskan apanak ni Kaka. Ninardig ti si Mapet. Apag isa ti kaddan di ti simbahan. Kaya't nakamakasarita ni Nardig. No ita, Hebe. Awan pa lang ti sabali nga impormasyon ang maipaay ko ken ka. Ngam di ka agdanag. Ikarik ano adama amuak. Awagan ka adagos. Agyaman ak no kasta, Monica. Saan ko nga minamalo ko itinam? Madlaw akaluban natin anyaman nga aramidan ni Papam. Anya? Kayat mo ka di asawan? Nga adaan mo ni Mama? Mamatiak nga daam mo ni Mamam. Iso na lang tadi naklunan. Nulabsan pa'y kadintag sarita. Amangan no ni Mamam ti protector. Iti may kaniwas ngar aramidan ni Papam. Anya? Iso asapay la kuma, tamatulungan na. Mabit lang, Monica. Kadawag ko. Sungbatak pa'y. Nakagura na. Ngam sapay la kuma, ta sana mapukaw, ti panagtalit mo kanya. Ipamuspusam ti amin. Tapno mapuras ti gurakan ka. Ibagay mo lang nga mo, nanya ti kayat yung aramida.
Siguraduhin masaanin ang manayunan ti parikot asang sangwag ita. Amo, Dumaaramid mo tayo tapogi. Posible ang mapunas ti gorakan ka. Kat malipatak ti kinamaag ang aramitam. Nyam no saan mo ang maramid ti kasta. Ladingita kay paga. Agtalinaed akang gorak ka. Kakadwa, palawlawan yung tilugar. Agtignay kayo. Ta kayo, itiday dya banda. Move! Kat na kayo. Sumurot kayo kanya. Nga magsipot kayo laeng. Sigun itinaawat ko ng impormasyon. Delikado kano dagiti armado nga adda ita itiday to a lugar. Nupudno tinayawag kanya ng impormasyon. Sigurado adakkel ti maitulong na kada tayo. Tapno maduktalan tayo. No asino at talaga dagiti kabusor tayo. Isong agsipot kayo kakadwa. Mawatan nyo. Wanebe, matungpal. Jak kayat nga damay sagmak kada tayo. Men! Kumlob kayo! Nakadlawan dagiti kabusor! Kumlob kayo! Men! Open fire! Tira! Parmakan tayo dagiti kabusor! Tira! Aganat kayo lahat! Jak kayat nga dadakas na mapasama kada kayo! Tira! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kung naklakit din no muna pa yung agawid ni Papa Mangamsi ka, iha. Imbagak mat mama. Agawid ak matla adagos. Apay nga minamadanagan kayo launay. Kasano asa anak nga agdanag, iha. Amumat a delikado ti sitwasyon ita. Napagad. Kinapudno na mama. Marikriknak, amas agpagadak pay itakan ni Papa. Ngam iti asino man nga adda sakit tinakam na iti pamilya tayo. Monica. Day tatiag pay so marikriknak ita mama. Ngam di kay agdanag. Agtalinaod ti panagraam ko kan ni Papa. Taisukat nga rod ti ama. Tulap sa nagsalita. Mabalin ako na koy-koy-akoy langan ita. Tano may lakon to nagiti malalamid loga. Sigurado masukatanan mamimpinsa namin pukaw ko. Kapo alamid dahi chay ton leon. Nagbunga ba't langan para kan anos kan para kulkulay ko. Amo, agtultulo yan kasat ko ita. Isuhalong langin. Boss! Oh! Abay, Maximo! Abay, kasla maululamang ka! Daga sa damag, boss. Madamati lang iti jepoteka. Aniya, di naklabagan kas ka, Maximo! Hamangan malawanan ka! Agpaiso ti pagbagak, boss. Madamay tatirang iti jepoteka. Delikado talaga! Naimbag kaandakan, yun. Ang mga nudi mo pa'y amo no anya ti mapaspasamak. Apay, anya ayat ti mapaspasamak. Inyawag kanya timay sa kadagiti talka nga staff ko. Ada bodega arena ot da Hepe Salvador. Anya kumakanya. Uray rauten da amin a bodega dito'y San Bartolome. Awan ti bibiyang ko. Ha? Bay amarauten dati amin a bodega dito'y tapno mapnet da. Ha! Buisit kitik! Apekas ti Jarnil yun. Kas nasaan na interesado itim padamag ko kankwana. Anya ka tati mapaspasawa. Sumagmamanulaan iti bumalbalas kadagiti armado. Panagkunak, adun kadakwada tinaglipas. Ngam saan kami pailangag sigurado. Delikado ngamin. Oops! Palpaltugan da manen. Agtali na agdaklata dito ayan ko. Sige, kakaba! Tatakan niyo iti pala! Ti ayan, tay tapres! Tira! Delikado ito. Ang mga... Adda granada ang nakasukbit iti sikat dito na idasay akabus. Naskan ang maanak dito. Maaramat ko dito. Agarudo ka ka. Tapno makasidagak iti na idasay akabusor.
Anday ta. Aramatag na diya kanada. Ituruwak ko itayan dagiti mang palpaltong kanyak. Anday ta. Nagbaligyak. Ita. Mapanak iti day diya abad. Nasken ama sigurado mi. Ama parmak min dagiti rinaot mi ditoy. Anya ti matamak pogi. Asino ti rinaot dagiti pulis. Amo, panak ko nagkatao ni Mr. Wong dagijay. Sigurado ka. Inawagat dagiti buyot tayo amo. Narigata na ka ng kontak kadakwada. Tadada ka no iti kabakiran. Ijay da ka nagpakni. Maniyang. Wala mo. Isa sigurado ang buyot ni Mr. Wong dagijay. Diyak lakid di agbidot. Nagalisto ti karba para kini Mr. Wong. Amo. No talaga ang buyot na ti rinaot dagiti pulis. Talaga ang nagalisto ti karba. Nasayaat niya ron no naduktalan dagiti pulis ti ayan dagiti tao na. Kita agmalaeng no anya ti aramiden itaday chay nga aging tutuso kay Jay. Kita aglaeng. Anyat madamagan, Maximo. Anya napasama ka nagiti tao at abote ka. Santa sungsumbatan ti awag ko, boss. Sigurado matamapay lang tirangat. Aniya. Sigurado akas na ti mapaspasamak, boss. Makumikom dalaki di makirangrangat kadagiti pulis. Maximo, bilyon ka dagijay kay Mikal di abote ka. Kasano ana amuan dagiti pulis may papan bote ka. Diyan ka mo, boss. Tiyan mo kat nasulinakan da dyan lugar. Tiyan mo kat natalgadan da dyan lugar nga agbalin abodega tayo ito. Diyan mo ninamnama kastoy ti mapasama kita. Saan ko kaya nadamag dayta, Mayora? Iso nga imayak adagos dito'y simbaan, padre. Imayak nagkararag. Asapay la kumataawan ti mairaman nga inosente iti mapaspasamak itaaranget. Gapo iti panangray dagiti pulis iti may sa bodega. Agtalak kay ti Diyos, Mayora. Iso ti manarakan kadagiti mairuruman. Amok adi na baybayan dagiti inosente nga agpaggan. Sapay la kumatakas tangagpay so, padre. Madanaganak namin. Agtalak kay ti na Marso, Mayora Rugante. Di na tayo baybayan ti Diyos. Kitaan nyo na yung bagdag itinaidasay, kakatuan. Ang mga noadapay si bibiyag kadakwada. Dagiti kemikal anaala tayo iti uneg ti bodega. Anadan nyo. Ebidensya amin dagita. Dagiti nasugatan na kakatwa tayo. Nasikaso ka di idan. Asan hebe? Ambasan. Nasayat no kasta. Da kayo. Secure the perimeter. Ang mga nukalat nga dadumaro. Ang mga nuadapay sa bali akakadwa dagiti nakarangat tayo. Delikado, no saan tayo idaama sakbayan. Isig, Apay, Sir Leon. ayan ni Jonah. Apay ngawan. At damat dito'y itay simbang putak saan ka di. Sir, panagkunakit na panigi munisipyo ni Ma'am Chona. Ada ka nung aming tidakas ang mapaspasamak dito'y San Bartolomé. Ni Monica, sa dino tayan na. At dalakit di ijay silid na, sir. Siguradong laeng isig. Ang mga na'y bagbagam nga abday di silid na. Ngam rimwar man gayam. Ay, saan, sir? At dati kotse na di tagarahe. Saan arimuar ni Monica? Nasayat no kasta. Diyak kayat tinasukir. Ang mga nun niya pwede maaramid ko kinkwana. No kanayon asukiran na. Walo ka dagiti rinaot mi tinapasag, Simon. Anyan. Dagiti kakadwan. Adda ka din ay sagmak kadakwada. Adda sumagmamano ang nasugatan. Gam pakaragsakak na ibaga. Awan tinapasag iti bandag mi. Maimbag lakit din, Narding.
Anya ti makagapo. Apay ari naot yun dayjay a lugar. Di mo tada naawat ko atip. Bayat ti panagsarita mi kini Monica. Dayjay timbaga kanyak ti color. Siya bulab ka no dayjay ari naot mi. Anya. Ket, anya tinaduktalan nyo ijay. Ado a chemical tinakumpiskar mi iti dayjay a lugar. Madama nga i-verify dagiti kakadwak. Noan niya dagijay a chemical. Nga madan atap ko a chemical dagijay. Amar aramat iti panagaramid iti droga. Diyos ko. Itay lang na bit. At da droga na kumpiskar iti kabangibang nga ili. Ket nagdinamag pa'y nga da pa kay naigan ni Don Leon kadagiti na kumpiskar a droga. Saan ka di? Pudno dayta, Simon. Ngam kas iti nakunakon. Saan kami nga agsarten? Aramidan mi ti amin. Tapno madalosan ti ili ti San Bartolome. Papa? Naimbag man tayo masilig ka. Itay pa'y ngamin anadlaw ko apalpaliiwan lang. Kas iti kanayon nga ibagak, Papa. Saan ka nga agatap iti mapalpalii mo kanyak? No talaga nga awan ti dakas nga aramidam. Anya? Talaga na tangsit ka nagsasaw. Saan, Papa? Dakla kaya't amay sagmak ka. Anya ko mati pa kay sagmak. Sikati kanayon amang ibaga ang napagkatitan ti San Bartolome. Ngam ita? Kasta ibagbagam nga awan mo't gayam, ti pagkat. Anya ka di talaga ti agpaisok pa. Ngamin, talaga adya kon maawatan, no anya ti mapaspasamak ita. Kompleto ka di day ti a report nga intad mo kanyak, Hepe. Saan pa'y, Mayora? Initial report pa'y lang dayta. Madama pa'y lang amin ti investigasyon. May papaniti pa ng raid mi iti maatap asya bulab. Anya? Siya bulab ko na? Wen, Mayora. Iso nga ro da kahit may ama kumpirma, noan niya ti agpaiso. Ngamin, talaga maatap a chemical amar aramat iti panagaramid iti droga, dagiti naalam iti dayjay a lugar. Makapadanag ti jar ita ni Sir Leon, Ma'am Jonah. Nang rona no agungag. Ay sus, agner-nervyosak no ko ha. Pangaasim, ising. Maawatam ko mati mapaspasamak. Amumot no anya ti pagdaldalanan ita ti pamilyak. Uwan, ma'am. Maawatak da ita. Ibagbag aklaang ka no anya ti marikrik-nak. Jonah! Ma'am Jonah, ay ayaban na kan ni Sir. Kasayaatan siguro mapan kan ijay ayan na. Tamangan no nakarkaro pa'y ama kaungot day jay. Siya bulab. Kunang Jonah. Kasta ti atapon dagiti pulis. Kasta timbaga kanyak ni Hepe Salvador, itainyag na iji opisinak ti initial report. Di ayok ang Mr. Wong. Talagang kaya matuso. Ngaman niya nga itimbong at ti kinatuso na. Awan ah. Sigurado adakkel man ang tipukaw na gapo itinapasamak. Anya ti kayat mo asawan, yun. Ada ka di amom iti dayja a bodega, ama atap, asya bulab. Anya? Di ka katiyak pampanunot, Jonah. Agasem ta atapang pa'y nga tamok. Agdamdamag aklaan. Panag ko nakatrumbang la maamuak no anya ti agpaiso. Gaputan nakakaasi akon amang kalkalog iti pudno nga aramid mo. Isidsidir mon kanyak ti mararamitan. Ayop ka, Jonah! Leon, kabaalan na ko na pagsawan iti kasta. Abay kay dinasaan! Hoy, Jonah. Laglagi pang asyak ti makagapo no apay anador as ti biyak mo. Siyak ti makagapo no apay nga adda ka iti ayan mo ita. Isungawan ti karabangam amang iparupa kanyak iti panangkalkalog mo iti aramid ko. Nawatam ha? No kasta matlang.
Nasaysaya at pay nga ibas kag kalaangan, Leon. Aniya. Sige. Aramidam, Jonah. Leon, pinaturong anak matan iti paltog. Aramidam ka titimpang tamkan niya. Ha, Jonah? Ibas kag nakade, ha? Leon, pangasim. Di mo ipaturong kanyak na itapaltog mo. Ang mga numaiputok mo. Kasya na kuma. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Diyak kaya tapilitan ni Mayora, Chona. No di na kaya tiagsaw, Simon. Ngam no ita, ni payla ang Monica ti Aramatek. Nas ka na makaalakan kwa na iti impormasyon. Narding, saan ka di nga umdas ti impormasyon anaalayo iti panang radio iti bodega? Ebidensya lang tinaalam ni Ijay. Ebidensya at talaga ang nakaroon ti panagsaknap ti droga dito San Bartolome. Ngamawan pa lang tinakalap mi nga impormasyon. May papan iti kinasya asino ti rumbang amadusa. Narding, Ngam kas iti nakonakon, saan kami ngagsardeng? Ininutan ama ibasbaskag, no asino dagiti posible nga agar aramid iti madi dito San Bartolome. Nasken nga rod ama iring pasmi tinarugyan min. kumusta mat nagiti padam a pulis? Uy, at dapay lang panagduadwa. Diyak amuno asino kadakwada ti rumbang apagtalkak. Ngam sana bale, patsak nga iti udina. Mamwak tumatlaen, no asino kadakwada tinapudno iti serbisyo da. Anyat madamag bugi. Adda ka din nakalap mo adamag. No talaga ni Mr. Wong takin ko iti bodega anarakot. Awan pa mo. Narigat agkalap iti damag ita. Ngayon patsyag ngawanan ti sabali nga agtagi ko iti dayja bodega. No sana dayja ngenchi. Anya ngay ita. Nagbalatik matlaing kin ko ana ti aramid la. Isumadlaing ti malugi. Idinto ta siya. Oray pa'y nakumpiskar na giti droga di kabangi-bangayli. Awan ti makuna alugi. Gaputa dagiti a droga. Kat isumadlaing dagiti inagaw tayo ide ka dagiti tao ni Mr. Wong. Puno day ta, amo. Ngamuray no kasta. Sayang latamat ti matgadang tayo kuma, Bogi. Amo. Ngaman niya nga rod. Napasad na kay. Napasama kayo. Awanin ti maramitan tayo. Basta ti kayat ko ita. Agan na tayo. Diyak kayat nga dapay romswa sa balya parikot. Kasanon, madaman na naramidan ni Mr. Wong, amo. Day talaeng ti rumbang nga atanan tayo. Bogi. Boss, te kontakyo iti kabangi-bangili. Iso to yung mawag dito yung cellphone niyo. Oh, tasok patak. Halo, Panyelo. Tamagag makan ka, Panyelo. Naawat mo ka din deposit o bank account mo. Matlakayam. Naawat mo matlakayam. Nga mapay akas labot-bot nga nakpalangit ha. Eh bagbaga masak nagtaudan impormasyon nga dadloga di tabal waltem. Lumbag lang kumagyaman kapay kanyak, Panyelo. Tagapuintad ko kan ka impormasyon. Posible maplumot ka. Agaman niya dahito alalamidam ita kanyak ha. Kaya't nak-blackmailan. Ha! Lukas tangalog. Dahito yan maudi yawag mo kanyak. Saktulatan mang kontakan ka. Boss, saan sa matarumbay nga pagtalkan dahi dyan panyero yo? Salay nga nagbitot. Tano talay tulan hak. Talakay papatay ko. Saan kayong naglibak, Mama? Dim dagdag iti matayo.
Nagadkadlaw nagsangit kayo. Monica, Amo kasaan yung aklonan kanyak-yak paiso. Ngam patsyakan ni papati makagapo. Maapay akas ta tilangayo ita. mabalin ka ni Iha. Saan ta ko man apagsaritaan ti may papan iti daytoy. Talaga ka tinga isakit yun ni Papa? Ngam saan kaya mapabasol? Sapay la kuma. Tas saan adumtang ti punto apasakitan na kayo? Ha? Napadasa kong tinakaraman ka ni Papa. Ngam mamati ak ano kas ang makapungtot ni Papa. Kabaulan na kayo matlaang adanggan. Nagapasyar ka met Padre Simon. Anya ti may paikoken ka. Kadawian lang met asarong karak met dagiti agindag dito San Bartolome. Don Leon. Nangro na kata kayo. Ay, Padre Simon. Sapay la kuma. Tasaan ka agumura, Don Leon. Agam medyo nabayagan dahil na udi asim marongkar ka di simbaan. Pasensyakan, Padre. Ngam, agan anadak lang amin. Panagkunag, kat awan mo tidak ka sa mapasamakan ka. Nada ka di simbahan. Saan ka di? Pagtangan ti Diyos dayjay, Don Leon. Anya ko matida ka sa mapasamakan ka. Nada ka iti pagtangan ti Diyos. Awan, saan ka di? Dispensarem, Padre Simon. Tadapay nas kanya si Kasue. Mabitlaeng tinakayaban ni Jonah. Tada kayo laeng itagsa. Nakapastar kayo, Mr. Wong. Anya ti may paay ko kada kayo? Hepe Salvatol. Tadabag ko may papan iti lisoltain sayang katyolaid. Tamuak mahatap sa bulab linaot yo. Iti dayjay lokal. Maatap asabulab dayjay, Mr. Wong. Angam apay ka di? Naipalagi lang kaming kanyak napasama kija kabang-ibang ili. Amangan mo't no adamat koleksyon dayta iti napasamak. Anya ti kahit mo asawan, Mr. Wong. Naipatama agad na pa kay naikan Don Leon napasamak kabang-ibang ili. Kato bilang konektado dayjay linaot yo boneka. Amangan no adamat lang pa kay naikan Don Leon. Saan kami ang mabalin nga agipapanlatan, Mr. Wong? Kasapulan mi tinatibkar nga ebidensya. Sakbay nga aginagan kami. Iso aladingitak, awan ti makuna, may papan iti dayta asal saludsuran. Napaliiw mo mat siguro no anya ti jar itanilyon, Padre Simon. Wen, Mayora. Mawat akong tikayat mo asawan. Padre, Agam kasi tinakunakon. Sikat isilaw ti pagtangan. Sana rumbang nga da kanunungam kadagiti agama. mabitlaan, Padre. Inaklag pa isagana iti merienda kani ising. Saanan, Mayora? Sana't lang agbayag. Patuloy akon. Padre, Nakasaritak mata ni Don Leon. Isa talaga ti ginagarak di ti mansyon nyo. agi ama nakiti orasyo, Padre. Agi ama nakiti panang sarong karyo kanilyon. Patsyak adakkel ti maitulong na dayta. Tapno makaamiris ti asawa. Kunak nga rod no agbayag dito ni Padre Simon, ma'am. Ngam saan matgayam. Ising, Ngam anya nga tati nagsaritaan dakin ni Sir Leon. Anya nga tati ginagara nakin ni Sir. Jack mo't amo, ising. Ngam no anyaman ti nagsaritaan da. Amo kadakkel abanag para iti pamilyami. Ti panang sarungkar ni Padre Simon kanilyon. Ma'am Jonah. Barang no babaan iti inaramid ni Padre kat makaamiris nilyon. Barang no makapagpanunot kat maminpinsan nga idyan antikas jay nga ugali nga ipakpakita na ita. Apay ma'am. Anya ti kayat mo asawang. Nakabutbutang ita nilyon, ising. Siya ka mismo. Maamakak kan kwa na. Anya? Dahil tati agpaiso. Iso na say saya at pay kuma. Numasansan asarong kara ni Padre Simon Nilyon.
tabarang no makaamiris amamin pinsan. Anya ti bang panunutom iti kastay ngay naramid ni Mr. Wong? Kung natidad duman, dagiti kano tao nga daaramid na. Unaan dan ti posible a panunutin ti sabali a tao, may papan kadakwada. Kasano dita, Narding? Sakbay a panunutin ti sabali a tao as si babasol da, isudan a mismo ti mangibagbaga. Nga mga no anya manen ti panunutin ti sabali a tao, may papan kadakwada. Kasta kano dagiti adda nalimod nga aramid na. Sa bagay. Ada kinapudno da ita, Narding. Adda nagiti namamok akas ti ugali dadat tao. Ket no maibasar iti dayta a pamati ti amin. Kaslakal kaluban ni Mr. Wong, ti bukod na nga aramid. Apan niya? Dayta ket opinion ko laeng, Simon. Kas na kunakon, jak kaya ti agpanunot latan iti dakes, kontra iti may sa tao. Aging gangawan ti natibker nga ebidensya. Awan ti parikot iti kwarta. Basta ti kayat ko. Maawat adagos jay tao ngay bagagkin ka dagiti daw ko. Well, siguradong laing amay at ti kopya amay patulog mo. Agyaman na. Bye. Pinaaduan ti koneksyon ti kayat ni Mr. Wong. Bueno, ipaay ko nga rod kan ko na. Di amo na siguro, kat ad-ado ti koneksyon na nga betisya. Gaputa iso ti adda iti syudad iti. Yung makita na ita, no kasano ti kina-impluensya. Apay, Jonah? Leon, Anya ti masapol pa. saan mo't siguro adakas ti inaramid ni Padre Simon nga isa sa rongkar dito'y mansyon? Saan ka di? Mabalin ka di, Jonah. Diyak kaya tapagsalitaan na ita. Ha? Ado tilas ka na panunutan. Isungawan ti panawin ko iti day taapan. Men, secure the area. Move! Aganad kayo lang. Amangan nung mapasubo tayo manin itiranget. Da kayo, sumurot kayo kanyak. Move! Ijay ti papanan tayo. Darasan nyo! Panakunak, kasayatan no ni Hepe Salvador ti awagak. Patsik amas matulungan nak. Sabali a talaga ti jar ni Papa, ana si puta kitaya. Amok nga adamanin ti sabali a panggap na. Katno anya man dayta. Rumbang laang ang malapdak nang rona no dakas. Awagak ni Hepe. Sapay la kuma. Tasong batan na agdakos. Saan ang sumungsungbat ni Hepe? Apay nga ta. False alarm. Uray false alarm dahito apag na tayo, kakatwa. Sana rumbang maupay tayo. Ti importante, naramid tayo ti pagrebangan tayo. Sabagay oh. Ala, agsubli tayo ijayan ti mobil. Pumanaw tayo iti dahito a lugar. Nih, at tagaya miss call ni Monica. Apay nga ta? Anya ko mga tati ibaga na kanya ka. Adaw mau awag kanya ka. Hello? Sino ka? Apay akas tati bagbagam kanya. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.